Oke, halo semua. Pada video kali ini kita akan membahas mengenai batuk secara farmakoterapi maupun juga dibahas dari sisi patofisiologi. Nah, batuk ini dapat didefinisikan pertama merupakan sebagai mekanisme tubuh untuk mengeluarkan benda asing dari dalam. Ya, jadi batuk ini merupakan suatu respon dari tubuh manusia ketika ada zat asing yang masuk ke dalam saluran pernafasan. Nah, batuk ini juga dapat diartikan sebagai proses ekspirasi yang eksplosif. Kenapa eksplosif? Karena batuk itu, kalau kita batuk, pasti ada hentakan yang cukup besar dayanya, sehingga disebut sebagai proses yang eksplosif. Nah, tujuannya adalah untuk sistem pertahanan dan membersihkan saluran pernafasan dari zat asing. Nah, batuk itu ternyata bukan merupakan klasifikasi dari suatu penyakit, tetapi dapat diklasifikasikan sebagai suatu tanda atau simptom atau gejala akan adanya gangguan pada saluran atau organ pernafasan. Nah, batuk yang dialami dalam jangka waktu yang lama itu memerlukan pengobatan atau terapi. Lalu batuk yang efektif itu tergantung pada kemampuannya untuk mencapai aliran udara yang tinggi, serta ada juga tekanan intratoraks, sehingga bisa meningkatkan proses pembersihannya. Nah, jadi batuk itu tingkat efektivitasnya tergantung kepada tekanan dari intratораksnya. Oke, lalu kita mulai ke penyebab atau etiologi. Nah, batuk itu dapat disebabkan oleh beberapa hal. Yang pertama adalah zat iritan yang tadi kita sudah bahas, bisa berupa asap rokok, debu, dan benda asing. Lalu yang kedua adanya gangguan yang menyebabkan inflamasi atau pembengkakan serta iritasi pada saluran nafas. Yang ketiga bisa juga karena ada asma, lalu ada TBC, kanker paru-paru, lalu ada gagal jantung atau CHF, congestive heart failure, lalu ada juga karena efek samping pengobatan. Nah, pada tabel di samping kita bisa melihat ada beberapa etiologi atau penyebab dari batuk, ada yang sifatnya umum atau common, dan ada yang sifatnya jarang atau less common. Nah, yang umum itu yang tadi seperti zat iritan ya, asap rokok, lalu ada gangguan misalkan seperti asma, lalu ada penyakit seperti GERD, gastroesophageal reflux, lalu ada juga misalkan terkena bronkitis, lalu juga terkait dengan pengobatan seperti ACE inhibitor, itu merupakan pengobatan antihipertensi. Ya, itu bisa menyebabkan efek samping berupa batuk. Lalu ada juga penyebab-penyebab yang jarang atau less common. Itu ada gagal jantung atau CHF, bisa juga karena cancer, ada cystic fibrosis, ada juga beberapa penyakit imunitas seperti limfagitis, lalu ada juga chronic inhalation of bronchial irritants. Ada juga yang sifatnya psychogenic, artinya batuknya itu bukan merupakan kesalahan dari sistem organ atau saluran pernafasan, tetapi lebih kepada psikis. Itu disebut dengan psychogenic cough atau batuk yang sifatnya psikis. Itu adalah beberapa penyebab atau etiologi dari batuk. Sekarang kita masuk ke dalam patogenesis, dan bagaimana proses mekanisme batuk di dalam tubuh manusia. Yang pertama tadi triggernya adalah beberapa zat iritan, misalkan seperti asap rokok, adanya parfum, adanya iritasi atau inflamasi pada saluran pernafasan, lalu ada juga karena exercise atau olahraga, ada juga yang disebabkan karena suhu, baik itu suhu yang dingin atau udara yang kering, lalu bisa juga karena kelembapan. Nah, semua iritan-iritan ini akan menyebabkan terganggunya beberapa saluran pernafasan, misalkan seperti laring atau faring dan juga trakea. Nah, iritan-iritan yang menyebabkan terganggunya faring atau laring dan trakea itu akan mengaktifkan beberapa reseptor batuk yang terdapat di dalam sistem syaraf pusat, CNS, Central Nervous System. Nah, beberapa reseptornya adalah TRPV1, TRPA1, RAR, dan SKR. Nah, salah satu dari keempat reseptor ini ketika teraktivasi oleh beberapa senyawa iritan itu akan menyebabkan aktivasi dari sistem syaraf pusat yang akan berujung kepada mekanisme batuk. Ya, itu merupakan patogenesis
atau mekanisme dari seseorang yang mengalami batuk. Lalu juga batuk itu dapat diklasifikasikan menjadi beberapa golongan. Yang pertama adalah akut ketika durasinya kurang dari 3 minggu, subakut ketika durasi 3-8 minggu, kronis lebih dari 8 minggu. Nah, untuk yang akut dan subakut ini sebenarnya dapat sembuh sendiri, relatif dapat sembuh sendiri tanpa pengobatan. Namun biasanya batuk yang sifatnya kronis itu harus ada tindak lanjut medis atau pengobatan karena dikhawatirkan adanya gangguan pada organ tertentu atau saluran pernafasan. Itu berdasarkan waktu. Berdasarkan gejala dan tanda klinis dapat juga diklasifikasikan menjadi dua. Yang pertama adalah batuk kering, itu seringkali mengganggu dan frekuensinya bisa menjadi terlalu sering, itu dapat melukai saluran pernafasan. Yang kedua adalah batuk berdahak, itu merupakan mekanisme pengeluaran mukosa atau sekret dari sistem pernafasan. Ya, biasa disebut dengan mukosa atau disebut dengan mukus. Ya, untuk yang batuk berdahak biasanya ada, kalau dalam bahasa lainnya disebut dengan TAM. Ya, ada riaknya atau mukus, itu adalah ciri-ciri batuk berdahak. Lalu bagaimana dengan tata laksana terapi dari batuk itu sendiri? Yang pertama adalah tujuannya, penata laksananya adalah untuk menghilangkan gejala batuk itu, serta yang kedua menghilangkan penyakit atau kondisi yang menyebabkan batuk. Nah, strategi terapinya adalah menggunakan obat-obatan yang sifatnya antitusif dan juga ekspektoran. Ya, terus yang kedua bisa menghentikan penggunaan obat-obatan yang merangsang batuk seperti tadi ACE inhibitor, hipertensi. Lalu yang ketiga bisa menggunakan obat-obatan yang on target atau yang sesuai. Nah, ini ada perbedaan antara antitusif dan juga ekspektoran. Untuk yang antitusif ini dikhususkan untuk batuk kering. Bekerja pada sistem syaraf pusat untuk menekan pusat batuk yang berada di medula oblongata. Ya, untuk menekan pusat batuk atau menekan lebih tepatnya apa? Reseptor ya. Reseptor batuk yang tadi sudah disebutkan, yang ada 4. Nah, tujuannya adalah untuk mengontrol batuk ya. Jadi frekuensinya diturunkan atau dikurangi. Nah, klasifikasinya ada 3, ada opioid, contohnya lakodein, ada non-opioid seperti noscapin dan dextromethorphan, lalu ada juga antihistamin seperti chlorpheniramine dan promethazine. Lalu untuk yang mukolitik dan ekspektoran ini untuk batuk berdahak. Ya, mekanismenya terhadap mukus atau itu adalah meningkatkan fluiditas atau menurunkan viskositas dari sputum atau mukus itu sehingga mudah untuk dikeluarkan atau diekskresikan. Lalu bisa juga dengan meningkatkan konsentrasi air pada sputum atau mukus sehingga lebih encer dan mudah dikeluarkan. Nah, jenis ekspektoran itu ada yang direct dan indirect. Untuk yang ekspektoran direct itu adalah guaifenesin dan potasium iodida. Sedangkan ekspektoran yang indirect disebut juga dengan mukolitik, itu adalah bromhexin, ambroxol, dan acetylcysteine. Oke, itu sekian dari video kali ini mengenai batuk. Semoga teman-teman bisa lebih memahami mengenai mekanisme serta regimen terapi untuk batuk itu sendiri. Sampai ketemu di video berikutnya.